Mida ühist on meie vahel peale suguluse? Ma tulen maalt, mille nimi on Eesti. Olen luust. Te vestsite mu kivist noaga. 4000 aasta eest andsite mulle oma näojooned, mis elavad edasi kõigis läänemerelastes, sest kõneleme ühte keelt. Mäletan veelindu, kes ürgmere põhjamudast lõi maa. Ja linnuteed, mis juhtis 29 soome-ugri ja samojeedi rahvast Volga ja Läänemere äärde, Jäämerele, Donau kallastele. Mäletan hälli Uuralimaa rohelistes metsades. Sealt on meie hõimud tulnud. Mets ja vesi, linnud ja paadid on minu elu igikestev ring. Nii võtan endasse maailma ja annan ennast maailmale. Jutustan teile Uurali hõimude juurtest. Olemme soomlased. Meil olid võrgud ja vibu, kui siia jõudsime. Meie runodes elab mälestus Eesti tammikutest ja maailmasambast. Mäletan, esimese vene valmistab Väinamöinen lauludest ja tammepuust. Esimese kandle havilõugadest. Heikki Külmeniemi, kas mäletad juuri? 1698. Siitä asti on kai tällä nimellä ollut asutus. Joo, 22 lammosta Naamanniemen tilalla on vielä ja sitten nämä tilan rakennukset ja tässä on venehuone on tehty niin paljon kuin 28 vuosilukua. Minä muistan siitä, kun minä olen vakinaista väestä tullut silloin ja se on silloin tehty, niin siitä mulle on jäänyt niin mieleen. Tämä vanhan tilan venehuone, mikä tuolla näkyy, niin se on vanhempi. Se on niin vanha, ettei minä sitä muista. Ja sittenhän on niin tuo vanha asurakennus, kun siitä ei ole mitään vielä purettu. Siinähän on navettapuoli ja asurakennuspuoli on ehänä. Tässä se piha on niin ehänä pysynyt. Ja taas sitten nuo niin aetat. Mäletan soome-ugri aega. Ait on sukukonna puuttumatu peidik hiies. Metsävöönti esimene pysiehitus.
Sehän on niin vanha hevonen, että se on hevosen iäksi, ettei tämä ole moni hevonen päästäkään 30. Jos on niin hyvin keveällä ajolla ikänsä ollut, niin kuin tämä nyt on ollut, niin se on jo korkea ikä hevosella. Se on aivan melkein sama, jos ihminen täyttää 100 vuotta. Sillä hevosella vanhemmuuteen menee nuo jalat. Se on melkein niin kuin jonkunlaisella vanhalla ihmisellä, että sillä on jalat mennyt huonoksi. Meil pole piiri eilse ja homse tarvettu ja kasulikku eluttu ja elava vahel. Meil hingab kõik. Nii kaitseme ennast iseendi vastu. Kun verkkoon tehtiin ensimmäinen silmä. Ja sitten se toinen rupesi, joku poikana eli muu, niin se napsautettiin kynsille ja sanottiin, että mitä kallaa, lohta eli kallaa. Ja sitä niin monta silmää kun tehtiin, niin sitä niin monta kalan nimeä sanottiin, että tällä verkolla nyt pyydetään ja saadaan. Rehetoas rapamme rukkivihkusid vastu seina. Sinna pudeneb küpsem tera, homne seeme, pääoma. Reheahju kütame kase ja haava-algudega. Suits puhastab vilja ja tapab haiguse kandjad. Oleme uskunud suitsu puhastavasse toimesse nii kaua kui mäletan. Maaviljeluse leiutasid meie naised. Kuni mets ja kalaveed annavad põldudes suurema saagi, jääb rehepeks nende tööks. Viimased 400 aastat oleme vilja kootinud rehetoa kõrval külmas luvas. Meile öeldakse, tuleb kuulata, kuidas rida lööb. Rehi on soome termisõna, üle 4000 aasta vana. Tahan rehest veel rääkida. Nüüd tümisevad vardad üksnes siis, kui vajame sirgeid katuseõlgi. Kes vajab katuseõlgi? Vuoksi maailma syntynyt olen uskottu onneni huomaa. Mä itselleni ilojonen etsinyt niitä toisillenkin suoma. Kun elää sinä vanna minun mammani kultasurreuri ja mun kulkujaani. Anna minun pelata ja anna minun juoda ja laulella laulujaan. Sillä hyvä olen kortti ja pelaava, hyvä lauleleva, hyvä juoma. Mä hyvä olen tyttölöitä riiailevaa, vaikka huono niitä kotia tuo. Oli pyhänpäivä lauantai. Siellä tuli isäntä ajaan kovilla kärryillä ja siellä kärryillä oli sänky ja siellä istuu sitten tyttö. Että se piikatyttö lauloi siellä kuorman päällä ja minä pysähdyin kuuntelemaan sitä laulua. Ja se laulu oli tällainen. Ja muistakaa te rikkahat ja muistakaa te vähän tätä kurjan fliikan kohtaa. Muistakaa te rikkahat ja muistakaa te vähän tätä kurjan fliikan kohtaa. Kun teillä on talot ja tavarat, mulla raukalla ei kotia olekaan. Kun teillä on talot ja tavarat, mulla raukalla ei kotia olekaan. Minä olen muistanut siitä lähtien tämän laulun aina. Mitä tähendab sulle rahvalaul? Kansanlaulu. Voi jos mä voisin sen sanoa niin kuin minä sen ajattelen. Näihin sisältyy sellaista sanontaa, joka osaa niitä ymmärtää ja kuunnella näitä. Niin minä ajattelin, että niin minä en vie niitä hautaan mennessä, niin mä tahdon jättää jälkipolvelle. Että niin, jos ne haluaa niitä ymmärtää, niin ne on niillä tarjolla, mutta siitä saavat laulaa. Missä kaukana piirin syrjässä oma armaani lienee.
missä kaukana piirin syrjässä oma armani lienee. Parempi on mökki pieni kuin talo herraskainen. Parempi on mökki pieni kuin talo herraskainen. Siellä on rauha, rakkaus ja ilo pysyväinen. Mutta sillä oli semmoinen niin taikavoima, että se yksi mies ei uskaltanut, joka oli ilmeisesti tehnyt sen, että se tulee päähän tämä kirves. Että sekin oli sen verran taikauskonen. Niin, että sekin oli taikauskonen. Niin, että usko, että se saattaa tipahtaa. Saattaa tipahtaa. Kun ei tiedetty, että miten se on kiinni kämpässä oli, että se saattaa olla hyvinkin löyhässä, mutta toiset meni alati, mutta yksi mies ei 40 uskaltanut mennä. Vahest mäletämme enam kui arvame. Olemme vepslaset. Austamme veelinde ja esivanemaid. Se on soomlaste jauhin kivi, eestlaste jahvekivi, meie keeli lihtsalt kivi. Kroonik Jordanes kirjutab meist 6. sajandil. Meid avastatakse uuesti 19. sajandil kohe pärast Antarktist. Meie keel on nii vana, et seda kutsutakse Läänemere sanskritiks. Niisama vanad on meie laulud ja kombed. Täna jahvatame herneid, et homme hiies kostitada esivanemaid hernepirukatega. Tohukultuur. Kasetoht kannab läänemerelaste esimesi kirju. Kask kängitseb meid ja toidab. Kask on meie keeli alemaa. Meie põllud on alles noored ja metsad lähedased. Küsime kuuselt luba, kui tahame tema varjus ööbida. Ja paimendaja Sergei Nikitin usaldab metsale meie loomad. Mets tunnistab karjuse pilli võlujõudu. Mäletan. Tulimme ilmalle ruhis ja lahkume ruhipaadis, et jätkata elu lõputut ringi. Meie 3000-aastased itkud ulatuvad ühelt kaldalt teisele, minevikust tulevikku, vahest teiegi kõrvu. Kindlasti aga esivanemateni, kes on üle Toonela sõudnud ja linnutiivul jõudnud linnuteele. Olemme vadjalaset ja meid ei ole palju. Vadja tšeeli kõlab Eesti regivärsside keele sarnaselt ja vadja kannel
kaitseb meid halva eest, kuniks ta kõlab. Jumala perhene, Jumala perhene, kartiska kahdella puolella, kartiska kahdella puolella, laskava tuppaa meidän väkkä, laskava tuppaa meidän väkkä. Niin kauemmalle ei ollut siitä alla. Siinä oli Ventavista 21 vuotta. Se oli Ventä. Ja siis siinä oli isä. Siis oli äijä. Se oli äijä. Siis siinä oli ämmä. Ja siis siinä oli kaksi. Yksi oli poika. Yksi oli poika, teillä oli tyttö. Siellä. Kaikki oli työräyssä. Teisien mället. Millä vuosi on kuollut? Niin, 23. Millest see, et mäletad Kalevala mõõtu, Oudekki Figurova? Tätä mieli on vielä päässä. Oli yksi sukulainen katsomassa, että sieltä kolveil siire, silloin oli silmät sirkat ja mieli on päässä. Niin. Et kolveil siire. Ja minä tahon kuolemaan. Minä tuon joku raatelään maailmassa. Niin. Pere on suuri, kans kaljuta vävytä omallisuus, joka ohtokona. Ja voi lohko. Kuin me juttelin, kuule kultaiseeni, paavaa pääkää kui paajatan, kui sä meidän mekele. Siis sä elämänsä, nurkkansa nupisa. Kanna alkot haukkumatta, tova vesi verkkaamatta. Elä ottava tsälyjä, tsälyllä tsätsyysä. Elä ottele natoja, nauda laadida lahjojani. Ruhipuusse anti meille kaasa linnumuna. Meie peiedel on keelatud haug ja lest. Elame edasi rohusahinas ja tammikus, sõnaraamatus ja teie geenides. Sõjad on laastanud meie maa. Oleme setud, erineme muudest eestlastest keelelt, kommetelt ja rõivastelt. Eestlased jäävad Saksa-Rooma keisririigi piiri taha. Veeteed ühendavad meid vadjalaste, vepslaste, Volga kaugete ersalastega rahvaluules, kunstis, lauludes.
Olemme ersalaset, naabritelle mordvalaset. Alles 1687 avastas Fabritius meie suguluse soomlaste ja eestlastega. Meie ei mõista läänemerelaste keeli, kuid meil on ikka veel sarnased rahvarõivad ja laulud. Kas viisid muutuvad aeglasemalt kui keel? Vepslaste ja vadjalaste kombel kaunistame maju päikese kiirtega, viljakuse võrdkujuga. Taiavõimuga linnud ja kuused puusapõllel pulaks kaitsevad meie naisi nagu muiste Eesti või vadjanaisigi. Oleme mansid, naabritele vogulid. Roman Sainachov Sukerja külast. Kas mäletad Kauri, maailma loojat? Loolitau. Siellä on koko aika pahti johti. Koko aika tau lauaue. Minä olen maailman saakka maandai. Eri oli maahotmus oli kinsun. Ja luuli tietävä joli maan. Da jali Winchellin johti. Os torei rasmini. Os Winchellin johti. Trekki ja rasiempi. Jali dakka subtaum. Meie teed on lahku läinud 5000 aasta eest. Oleme hantide ja ungarlaste lähimad hõimlased. Andsime Põhja-Siberile metalli ja kõige kaunimad paadid. Meid saadab 4 saatuse lindu, 4 hinge. Lendab unehing, ära ärkab laps üles, tuleb lind tagasi, uinub laps magama. Aga alles siis, kui elulind inimese juustest lahkub, on inimene surnud. Seepärast skalpeerisime vaenlasi. Oleme mõistnud jaotada oma maailma võrdselt naiste ja meeste vahel. Mees ei puutu naise mõla, naisele on keelatud mehe toimetused. Ristpalkidest sammasait on metsavööndi vanim püsiehitus. Soome aitade ja Vepsa ohvripaikade esiisa. Oma surnud matame paadis, ruhipuus. Kalmu kohale püstitame surnumaja, meie keeli puu. Paadi otsad saeme ära ja jätame hiide ohvriroogade valmistamiseni. Ohvri tules lendavad hingepaadid linnuteele. Isegi oma kandlele sampkvaltab. Andsime paadi kuju. Usume, et ta aitab ravida haigusi ja tema müümine tähendaks hinge müümist.
korreunilega, kotlin kaplega, kotlerisnalega, tawas patelega, laleulega, tawas padele, lalele, tinnet lega, malalaulega, lakjamtilega, vaatampellega, kasanjankalega, jolevakelega, akjotalega, tuomulaikali, jangaagi, nan man rehulilega, lalilinalega, nan man rehulilega, lalilinalega, tottal kapelega, toutavelega, tawas toudele, lalawega, en vaatamapelega, kasanjankalega, tawas wasinlega, talitelega, en pagatotelega. Teame, meie puud elavad kauem kui inimene, meie rahvas kauem kui mets. Uuralimaa rohelistest metsadest sattusime Rooma riigi müüridele. Meie püstkojad on Donau roogudest. Oleme ungarlased. Mansid ja handid on meie lähimad sugulased. Lõuna-Uurali metsastepid meie algkodu. Matsime pronksist odaotsi oma vanemate kõrvale Baškiirias, karjatasime karju Volgamaal, Põhja-Kaukaasias harisime viinamägesid, Sadulas ületasime Karpaadid. Oleme muutunud, oleme jäänud. Oleme karjakasvatajad. See on Tobi Istvani suvekodu Njari Sallas. Muistsed ehitusvormid on jäänud ja ka stepi avaruste piiritu vabadus. Pustakarjuste vabaduse vastas seisab küla alalhoidlikkus. Mäletame pärimust kuradist, kes savist maad nähes puhkes nutma. Pisaratega niisutatud savist märkas ta vormida astjaid. Tohu asemele astus savi. David Menher päris Potsepa oskused isalt. Nüüd elavad nad vanemas pojas ja ajavad võrseid pojapojas. Az édesapám tanultam, szerettem a szakmámat. Ő pedig tanulta Rádi Pál szomszédjától, aki Szatmáron tanul, ő meg Szatmáron tanulta meg. Hát még 13 éves koromban már megtanultam, akkor kezdtem tanulni lényegében, és mint a családban, hogy voltam, hát így alkalom volt hozzá, és már gyerekkorban megkezdtem a tanulást. Amúgy szerettem is a szakmámat, utóbbi időben aztán gazdálkodás is folyt, mezőre jártam, később a műhelybe, a koromba ültem. Igen, 5-en voltunk, lányok voltak, egyedül voltam fiú, ugye férhez mentek, én maradtam aztán ide haza.
Siinsed veed ja kaladki on erinevad. Säilitasime Ugrimaa ahingu, kalatõkke ja kerge paadi, kuid obil punutud mõrdades sündis tissaluhtadel topokaato, soome-ugri teistele hõimudele tundmatu kalapüügiriist. Nyt tahan rääkida hingelindudest ja paatmatusest siin ja Ugrimaal. See paadivöör seisab Mansimaal Jassunti küla hiies. Need paadikujulised sambad seisavad Satmartšeke kalmistul tissa ääres. Meis võitlevad otstarve ja mälestus, kohanemine uue keskkonnaga ja truudus vanadele matusekommetele. Mäletan, Ugrimaal sängitasime oma surnud paatidesse. Paadivöör jääb hiiemetsa ohvriroogade valmistamiseni. Kodukoldest toodud tulega pidi hingepaat jõudma linnuteele. Nii mõistsime 4000 aasta eest oma maailma. Nüüd oleme ungarlased ega tea, miks anname hauasambale paadikuju. Vahest elavad paatsambad meie mälestustes nagu lauluviisidki, mis kõlavad Uurali taga. Otse kui Doonau ääres. Oluvati totso mogat fito gosso, oluvati totso mogat fito gosso, che se piro sortajat Willem Tsokol totso, che se piro sortajat Willem Tsokol totso, Tsokoi roosam tsokoi etteres pitteres. 200 aastat tagasi leidis ungarlane Sainovitš endale hõimurahva. Oleme saamid. Taatsitusele olime fennid ja soomlastele maailma lõpurahvas. Laplased. Keel ühendab meid lõunaga ja tundu ridaga. Päike on meil päive ja linnurada Lode-Raidaras. Kuid Mansi torem on meie kõuejumal Tjermes ning meie joigud kõlavad ikka veel puhtalt nagu lapsepõlves. Mulla on ailuhas, tekee ailu. Ja mulla on okta saatnakas. Mun on settän jo nuoren toutahatte. Mukulla on almakki mii ilsnus tuorat. Ja mun on maitte settän toutahatte, että min almakka kulttuura. Tällä eräläkään kotaht storihalmakka kulttuura. Mun settän aini hietsenteko erää olla mui jalmikuin. Jo nämä meltenäin musle. Mun settän erää nämä niin tällä kollen stori almakka sehkä. Mun tiedän, että min kulttuura lää eräläkään ko storihalmakki kulttuura. Mun settän tän toutahaalot. Ja mulle kaikki okta saamella se mun haalitan, että min kulttuura tänä ei säily ja pissuuda nämän.
Meie minevik elab Laadoga Äänisjärve ja Imatra kohanimedes. Oleme omaks võtnud Põhjala karmid seadused ja napid rõõmud ning loonud tundrust elukõlbliku keskkonna. Vagad missionärid põletasid ära arbujate trummid, heinputkest vilepillid ja vahel meid endidki. Oleme uskunud edasi elavat 727 seidakivis koos põtrade, lindude ja kaladega, arbuja kaaslastega. Rasketel hetkedel palusime ohvrite ja joigudega seidadelt abi. Siis ilmutasid esivanemad end punasel, sinisel, kollasel või rohelisel kujul sugukonna muistse semiootika kohaselt. Näkkele järve kivist viimati selle sajandi algul. Ja manille tästä tehdään, että maailmassa lehti eräälläkään kulttuurit, eräälläkään taapi horruut. Mä jähkän hoktasin vaan tasa, läkoihki tahte, että jos lyhtii luitsi oktakulttuuria, tai lyhtii olu kiefihtaa maailmiin, viiksos lyhtii semmelääkään. Ja vaikka nää välte ei lyhtikin, no kanski puolella min kulttuuri, no koihkele tähän lähe olukulttuurit. Mun jähkään, että tälle okta puolella sihkärästi, jos pohta Suomessa imaistahpaus. Jäämeren rannikko ühendab meid Peeringi väinaga. Meie jääkill, põdrasamblik on sinna jõudnud kui jaagel. Põdravasikas Vaasa on Vaasinka. Saapa nahk Kaamas on Kaamus. Meie lumesadu Porgah on Purgaa. Arvatavasti oleme kaua põtru kasvatanud. Ta on sambliku järel ainus energiavahendaja meie ja päikese vahel. Jääkala taastub 20 aastaga. Meie 1000-aastane kultuur on jätnud tundru puutumata ja muutnud üksi meid. Meil on üks ainus tundur, meil kõigil üks ainus maailm. Vahest tulekski šamanistlikust elukäsitlusest õppida ökoloogiat. Pojan Helsinki faljo la kossa Mikol kibarni niitä sajio. Nad hävitasid meie arbud. Nad ei suutnud hävitada meie juuri. Olemme Nganassaanid. Olemme soome-ugri hõimude kaugemad sugulased.
Meie trumm on taevakaar ja linnutee meie jälg. Tuli on loitsimise ajal püha ega tohi kustuda, sest esivanemad kuulatavad koldes. Suits tõuseb püstkojast nagu sammas ja sellele toetub taevavõlm. Sammast mööda liigub inimeste hingeõhk. Taevas kerkib sellest ja on praegu 2 kilomeetri kõrgusel. Sealpool taevast paistab päike, loojumatu suvepäike, sest praegu on teptu kiteda, hanede sulgimise kuu. Ja meie oleme maailma põhjapoolseim hõim. Liikusime päikese kannul ja jõudsime mereni. Oleme eestlased. See maailma lõpp on 4500 aastat meie maa. Siia rajasime oma esimesed põllud, kõige põhjapoolsemad maailmas. Maa sai meie nägu ja meie saime kivi nägu. Koduvana tähve või oli koduvana mare, mis seal tostil tehtanes. Rahvaluule on meie haldjas, kes ilmub rasketel hetkedel. Võiksin enamgi jutustada. Peremärgid, tikandid, vöökirjad on meie märksüsteemid, mida te pole veel õppinud lugema. Mäletan, mees künnab merd ja naine harib põldu. Vannas ader libistab ennast üle kivide ja ajab oma 1000-aastast vaguga seal, kus raud oleks murdunud. Leiutasime looga, mis suurendas hobujõudu ja siit peale oleme leiba võinud nimetada peatoiduks, liha ja kala leiva kõrvaseks. Meie päike käib madalalt ja suved jäid viljale napiks. Ehitasime köötava rehe, mille partel vili sai küpseks. Eesti rehi on metsavööndi ehituskunsti kokkuvõte. Uurali aegadel oli Korilase elupaigaks kuusealune. Mäletan, isade taevalaotust toetus kuusepuust sambale ja nüüdki küsime kuuselt luba ööbimiseks. Ngassani surnumaja Matalirmaa. Elav puu oli meie püstkoja teljeks, mille ümber pöörles taeva kirjukaas. Mälestus püstkoja elavast sambast on säilinud saamidel, neenetsitel, vahest ka madjaritel. Nende püstkojad on Donau ja Tissa roogudest. Esimesed paiksed ristpalkehitused on soome-ugri aegsed sammasaidad ja maakojad, Mansi surnumajade sarnased. Rehi sõna tuleb soome permi aluskeelest ja on üle 4000 aasta vana.
Siit on ta levinud balti, slaavi ja germaani keeltesse mere taha. Elasime oma viljaga ühe katuse all. 23 sajandi eest on meie rehte kirjeldanud Massiili ja reisija Püüteas. Meeste päralt jäi kirves ja meretöö. Poiss tuli jah merikoolist ja rääkis mulle, et isa, miks sa selle vana paadi siia aia peale pani. Et siia oleks võinud midagi plangid ja selle koha peale, kus loodetuulega majal varjema laud ja see vana paad siia aia peal. Et mis mõtted sellel on? Ma rääksin, et sellel on pojale, et sellel on väga suur mõte sees. See on lastele riide selga andnud ja leiva ja üks nii truut asi ja võib-olla isegi truum, kui teinekord ütleb, kui naine on. Lähme siia veel ühe. Ja ega me paatisid ka päris sabloni järge teha ei saa. Sellepärast, et igal rannal oma iseärasused. Meri on juba ühes pool, see on palju nii purdlainelisem, teisel pool see on hamelaine. Ühel pool rannajuur, mis on järsk ja sügav, teisel pool on pikaldane, madal. Sellepärast iga ranna kaluritul on oma erinevad soovid. Ja me, kui me neid paatist teeme, siis me peame sellega arvestama, missugust mehed tahavad. Ja see paaditöö on kõik silma järele töö. Üldine kuju tuleb siis selle paaditegijal omalikega välja leida. Ilma mere ja reheta oleks meie maa teist nägu, teist meelt ja keelt. Kesksuvel püüdsime oma päikest toetada Leedu sambaga, austada ohvriõlle ja tulepaistega. Õlu on meie austuse avaldus nii hästi viljale kui päikesele. Humalad jõudsid meile Volgamaalt varem kui Lääne-Euroopasse ja veel praegugi mäletame humala ja odra laulu, mida tunnevad üksnes läänemerelased ja Volga-äärsed mordvalased. Vassel, kas mäletad, milleks õllele see näputäis soola? Vana kombe kohaselt pandaks nii. Selleks, et seoks meid kõiki, kes seda õlut tarvitavad ja joovad. Õlletegu on meil põliselt meeste töö. Kerge kaup palju läheb. Vanasti käis naila 2 vakka peal ja ega megi siis... Oleme palju saanud ja sulatanud selle tervikuks. Oleme endast palju andnud ja muutunud sellest rikkamaks. Koloosi nimepanekuga oli niisugune asi naasis vana laevasõidu kapten Smuul Mihkel. Elab praegu Sikongas alles. No ja siis oli, Smuulil oli just valminud see ja raamat, see Tormipoeg. Ja Smuul Mihkel ütles, et kui paneks meie oma küla kirjaniku jälle novelli nime paneks, Tormipoeg, et see on väga ilus nimi. 4000 aastat muutsin maailma ja muutusin ise. Sündisin linnuks, tõusin laulutuuleks oma taeva alla. Hingan tänastes töödes ja rõõmudes, sirrutun linnuteena üle ruumi. Tiivet möskille, kolmandaks veel omalad, seal kolmandaks veel omalad. Naela 2 käib vakka peal ja naela 2 käib vakka peal ja siis palu jumalad ja siis palu jumalad.
kunagi saatte ka teie minu vanuseks ja pärite oma korda. Kas oled hoidnud oma põldu ja juuri? Lähme, kömme, lähme mööda mölderida, kaudu tusti kamperida. Kes seal tustil kodu oli, kas oli kodu vana Tähve või oli kodu vana Mare? Mis seal tustil tehtanessa, tustil ärga tapetakse, rauki lehma laanitakse. Mis sest lehmast siis sai, kulbi täve sai kuhisid ja randa täve sai rasusid ja siis panin kuhid kuivema ja rasused tahenema ja kiebade kivide peale, tuliste süsiste peale, palavate paade peale, siis tuli kiistu kiilus ilma, vana ja kassi nõela enda. Sõi minu kuhid kuivemast ja rasused tahenemast ja kiebade kivide pealta, tuliste süsiste pealta, palavate paade pealt ja hakkasin kassi vemmeldama, kass läks karates kaose. Hakkasime kassi veenitama, Köiskülasta miesperesta, Kupjakülast 10 miest, Kasekülast 8 miest. 8 miest ja 8 köid, 10 miest ja 10 köid. Saimme selle kassi kaldaale. Hiiret kassi irvitasid, oot kassi, nono kassi, seos ole juba rasa. Kus ka minu isa ema pannid ja minu 5 venda pannid, 5 venna lapsed pannid. Mis sest kassi nahast sai, nina pealt sai neiukingad, pea pealt sai peiukingad. Kõhu alt kõvasi rihmad, külje pealt künnipast lasid ja seljast õedu saapasid ja ennast ärja rahkemid ja